Битюхасерданан эфиргасонуннар студияга Татьяна Филиппова. Республикалық тоқтыры қоту ұрайоннарға онна дойду атын қораттарғар сөмелетінен аянға чепчетілің билеттері сыл ұстата тұханы ұқтыра. Бұтығынан Илдар Ханайсы Николаев социальный сетімге бұға фиркемегер ехтіндерді. Ол күрдік сағаттан тұтылуға суық чепчетіне Джокуускай, Москва, Джокуускай рейстергер, Аэрофлот, онна S7 компаниялар оңыр ұқтыра. Антон Нерюнгри, Москва, Нерюнгри тұхайытынан субсидиялақ күтілері Якутия авиакомпания, Этенне Полярнайтан, онна Мирнейттен Москваға дере, Алроса компания терияга. Оттон атын категория гражданнар аяннаргар аналып көрүлен турар. Кенелер сыл устата субсидияны туганалларгар. Дойду барбытылыстыбатта онна транспортка министерствете бары күйгү урарден Айсен Николаев этте. Белетир боллака 13 артик районугар чепчетилер билет Ахсан Элбега. Быйыл онлайн кебинен үрдік өрек күхатыгар тұттар сыны терьер күхтақ Россия университетін Ақсана ағы сүйіз кедері ұлатыға. Тұттар компания сағаланын инене ғымын үрбе 2 күнігердері үйерек онна наука министерістіпетігер тұстақ сервис көжүйін кетен көріқтірі. Министерістіпе салаячыта Валерий Фальков ехтіндер бітінен аспыт сылға онлайн немакіметінен 530 хетті өрек күхата абитуриянлардан документ тұппыта. Бұй иллері сылағыттан 10 түгіл ұлақан көрдіру. Гамалия атынан кейін ұчолнайдара ковиду тары қазда вирус штамматын турар. Саңа көрін бүгі әмін айары толкүйдулар. Бұтығынан кейін директорин солбуячы Денис Логунов білдерді. Ихтинериге әтелдерінен сорық препарат ұқайнағы онна дельта штамтан оңғылдан. Саңа көрін вирустартан қарыстыр болуға. Өссе бір көрінге омикронтан оңғылдан. Бұ вирустан уларыян тәлерген өскүр коронавирус атын көрін ғырылардан өрхүйуға. Оттон күннете коронавируска сысты улаатан ихер аспыт суккага республика өрдүнөн 405 кихи кырыйда. Жакускайга 303, Меңе Хаңаласка сүрбе 3, Алданга 15, Горнайга Хаңаласка 9, Нерюнгрига агыс кихи анализи бигергенне. Вирус өссө 14 улуска тарганына. Лабораториялар 2 тыгынчатан такса анализи үчүн жийдилер. Эпид балагыне устугуран бүгүнгеттен эби үрөк терелтелере ырактын үлөгө көстүлөр. Маны серге огай мах педагогтар мустар бүтүн оскуола тагы спортивный, культурный бары аралжытар терехиндер токтоотулар. Отон оскуолага үрөк үгес болбут көрүнгүнөн бары санитарный эпидемиологический ирдебели тутуган салганар. Үрэхтэйхэн националий барыл итнен саңа оскола тутулулара сүйді солтала хуле. Ус алдан улуғын суоттун хелегер 200 сүрбе оғы үрэнер сайдар эргичи табгастах саңа осколата анын тәлетчі арайда. Сихли Екатерина Мосова сырдатар. Мақтал болуын рус тұрой тәрелтеға беге ұғын кен мұстата кетеспет ұрасына бұл тол бұтуға. Сетті сірінен аттаран ұрубы үйді төс өлден үйерені тоқтуыр. Чуаран сабыз саға кен осколаға чүгдары лыңкыны аған. Усалдан сотын елеген 1915 сыллақ, әрге маскығата 9 сыллағыта көтірілілікті. Ол онтанылы әлбақ кепсетті үлі баран нәйлекке саңа оскола сандарды. Бұл өрәқтәйін националий бірейік олықы керейтін бір туғытынан болыр. Бұл деремне алуыран олық бұл осколағы баса керіп көрікі бар көрдік болды. Бұл цифровай образовательный среда еңген проект әлбетігер әлбек бай компьютерна бұқын әлбет олейтін развития сайды алық лапыт. Сайды сола тыргылар сире түйет аңар тұғынша квадратный метрі еннеқ, лингафондай мультимедийный кабинеттар, мастерскайдар, спорт салата, библиотека, остолбой тұғынан кейі әтеді барбат. Халлан сылайдағына оғылыр ойын тақсат, футболдан, сүйлен көтін, чеген сылжақтарым. Республикаға маннық қабанақ, он оскола сыллата селеген сетер. Бұл аспыт сүйлбе қылы ұлан көрдіққа республикөрінен 200 оскола тұтылан алық кейбет. Онан беге сүрін салбы сұрыппыттен қазбердей нехелекке, қазбердей ұлысқа оскола өрінен сетті Ақсанаттан тұтылығы қоқ, көптіқ, тоғыстық, өрек әйкеті әтерілдіктіқ. Бұтчығынды беге ұлыққа білілік, бігерілік, үтчаты үйден тағырықтық. Итиндик биге соругу ылынан суотту ушталдыра күн бүгүн 710 такса огону такаялар. Ол билдер үтүөтүмүктеэх үернечилер аттыра олимпиадаларга ийилер спорт арас көрүңүнөн жарыктанан кыялар котоллор. Аны саңа осколага агротехническай кайыскалаак научный үйрөтөр кийинтерилген. Онда агроробот, агрометео, агрокосмос ден кайыскаларынан уюактыра.
Онтан биллерин турар бу маннык үйрәк кәтәгәр кирәр бип яхана улхан әпетнес. Ул әпетәр бары үлебез хайын скатыгар үйрәк битегәр. Бары көрдерүләр бит бу кабарта өсе даганы үрдүктән үрдүк таһымга тахсыяктара сетиһиләр булыктары диен бигәрене. Үмбет икетінші сүрбек кесілгі үйрақтайын националы барылынан аны ұз алдан барағынығыр түйсіз бейін местіліғ осқола, ана тәләтші арылықтақ, кебәйі сайылығыр 275 местіліғ қығам, алай лентеті күрілықтақ. Онтанжы күзгей көракқа Прометей кварталға 990 оғы үйренер сірі, селіге сетяқтайық. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, ұз алдан Чекускай. Жокускай Кура Думатын председателі Альберт Семенов бейде ұттыры тұтар пунларға балғайнені білісті. Күн бүгін Куаракка 2 пун үлелер, Ачешенкаға 1 автодорожный укурка баллар. Білген барыта балтыра тұхынча кәрене ұтқа алын тұрар. Бәрі-беркеға сылдывыт анал делегация күллар тұрар ұслобияларын көрді хитті, етенне пунлары кәнгәті бапрохын тұла кепсетті. Деньги билигин бу служба эксплуатации городского хозяйства сметная документация у нас идет от Чеченка 57 адреска билигин бу литра пункт кенгенигер полон на тенче усюз биен к анамут валерда тут блок тактер ол улета билигин баратурар ориентировочно бу биеге колон тутар иди китигер ол улетин уже битерих тахпит. Оно таа нан уште биеха оломно ари кратко ми е кенирге ми е тох место бардија кој блигин чоно оломно ачишен капицијатем унун биеха кенга тахпитне уште хинча керинге ето оломно тутар кефтанави. Санаттаққа Жокускайға білген ұты босқа ұтар көңілләммәт, күннетіп оңларға 10-15 күлі тұтан үлжәлілер. Кин Куаракка депутаттар көрі өте соғыттар күлғаларынан кәкке мұнияғы ұталылар, ол түмігәрі бейде күлларға сығыннақ федеральный сұқуынға олартылар келдер еқтірі. Амма лоқтоқтырын бір сүрін күхалғаларынан кейін байник үлелі әбәті болар. Ағуғыны сылардақ тұту әргерен күсті құрымен үлетінер ер. Сихілі кәлер сұжатқа. 1901 сыллаға тұтылы бұд байникка бұ сыллар ұстата ұлақын өрімен үлеті ұтылы баққа. Байник қачуыла регистрдара бары әргерен тәстен, қыс ортата авария өзге әбәтін иниттен үлетін тоқтаторға көхелі біде. Маныға байник үлетін сөргүтер иниттен ұлыз жағалтата үп көрен білігін өрімен үлеті ұтылылар. Өрімен үлетін коммун сервистерілді сүрінлер. Орта ивзінос баран кемек әлен, оны білін бұ көхінлер ұттан оларта жауыт. Оттан блин и барты евро радиатор как говорят ребят, оттан аналогичная система. Он оттан бартым битерем барамут центральное водоснабжение холбухтахпут. Блин банник из системы тен уларыты улетелтеллар. Манну ончики хилякчаны бригада тымныны ахсбакка тюннери күнүстери кечүстахтик улелисул жаллар. Декаб бектен премьер нагаламда. Тону бу занята бете 500 квадрат метр. Оно хин баратын Еврекіна пластикбадан қолбатығыз. Дейін үсірі жатыр болды бірді. Бұны бұл білің кәкелінеге, кәкелінеген қолбуға біліңе жүрді. Күрджі құлықты ақтырға байник тұғын бапрос болан, әтетер сетем саңырдылығын үлеті әтенге түміктен нағына, сылағы ұйтан байнигі үлелетерге бұланынылар. Оннатта бейіс әлбіттен түген ауысық запыс тұрғына, оннатта нәхеліне Амалық тақтыраттың бары райондағыны кәлінлер туғаны әтілер осы бағанеге. Оттан осынның ұлқан үлеті әтті қалла ғылы бұды кәнді сайын іс әдел қатыр түйіне өкпет. Ата бейі по возможности білейін система тұлардан бұрамыд запысты ғаты өкпет. Бұ күрдік төхеді үп қатшы күрімчігіттан тардылы тағыстар, әрімен үлеті түміктенен мантан саас кейін бағанек бұд үлетін сағалы әден әрел бар. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Сақы телевидениеті, Амма. Бұйыл сұқа асысыр төріттемете сүйіс сылын көрсі. Архитектура салалтата 2 күнне әқ семинары дәрейді. Республика қалабынай архитекторы Ирина Алексеева бәлетерінен. 34 муниципалінің тірілі, онына 2 қорат ұқырға тәңге жөрелігін үйінен сайдан ехтәқ. Ол инеттен семинарға бары мұстан, опыт атастаған білейлерін қаңатан саңа сұйылы сұрғытыр оран үгі сүлені ұттылар. Білетен әтті қатарайын ұғы келен ұқырғы сайдыытығар, дойды президентін өйі білігер олығыран болла. Республика бұрбызылысты батығар архитектор тағымын солтатын үрдетеге әтейлері келдер еқтірі. Ол әтейбетін білейін бәлімнен бәдіріс правительство республикасы қай көте білімін еқтәкпет. Оны бұғы манна бәветірі бол баққары министерство мүшінің земельнің қатнашений,
Минстрой, представителей Мин ЖКХ, Минкультуры, Минспорта. То есть беги органы государственной власти, маннахахарилячлер, барбит бетым сяммит, именно роль архитектора обсуждает дадут. Еще и сопровождение варбулахта, эрде онгулут блан. О блан нарбут как раз хайдахканан беги эрде белемнен, утверждает дан, коротко бетер нехалектор бетер камелю хэрге, именно беги рол бут. Архитектор ролларын рытағын дем болы. Хотгулу Линги Федеральный университет ихинен улялир ботанический сад Джакускайга Россия Министория мультимедийной паркаға кыхынгы сад денаттах бестибәлі тірейді. Сүрін сыяла наука онна искусства бысты спат сетемінерін бар жонға тірерді. Ол егер университет ботанический садыгар тиен кыхынгы кәміне сорох үнәйлері көрер кых суық кемегер. Айылға кәрі түгенін үнәйлерін мораны гуаш акварель көметінен урхуйдаммыт қартынан өңі сырдаты болар. Тәрәхін олуңы хүрбә ақсыз күнігердері барыға. Қас өрбіл ақсын лекциялар, поэтический кейхелер, джекерген бөғын қайдақ 10 түгіл күтчатаргар мастер-кластар. Бұға себәхінен көрсігілер болуқтыра. Бұ выставка ике подходы көрдірір. Бирөтті қолбыра бұ ботаническая иллюстрация ден қас бірді үнәй деталін көрдірір. Онтон бирөтті түгір тұқтыр мора жүхіндері көстерілір. Манна боланы қайдағыры ары болей поэтичный тұқ восприятие болан тақсар. Сах академический театргар Алитет Каяга Кюрюрден спектакль труда. Айымне аспытуе Ағуону сылларгар Андрей Борисов Чингис Айтматов сегенінен тұрорбуд. Қарын қампа көх кытылымден. Сах театральный искусствата андайду тахымыгар тахарбыт спектаклін салғаныта ден аты қосеп. Саңа спектакль нучча сурячыта Тихан Сөмүшкен романыттан сынағы труда. Чукотка Сергер Себейский былас олықтонутын сырдатар айымнега терегарен, режиссер Артика Нароттара тусу олларын, таяныларын сүрінәбіде. Бусир шарын цивилизациялары қардарыта жағайсан сүтер, семелер күтталла, құбылғатта, хүрбе бирі сүйелергер. Қаз бирді нарот төрөбіт өскәбіт, төрүт сириттен күй суық ылынарын туғынан ойуланыр. Бүйге өйдір бітінен олы құрубыны білінгі цивилизация, оны культура, білігін дағыны ағаяқ санына мұқтар, құтығы мұқтар, оны артика темата, андыдуға глобализация бар тұрып береметер, қаддақ болар, тұқ болар еген бейге бұл спектакі ұйытар біт әтбәк. Әппеттер біт, нағыр ұйытар біт әтбәк. Бәуіт, бәуіттен ұйыта бұт, онына бұл образтыр нүңге, бұл спектакіл нүңге бейге өйді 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 ө